Yes! Hey mon Joe! Salut! Comment ça va? Ça va, ça va. Hey gang, back in the wood avec Joe. C'est notre dernière fin de semaine avant la chasse. Puis regardez ma gâterie. Je nous ai payé ça pour autant nos trips de chasse à l'orignal que pour nos trips si on veut aller à la petite chasse. Que pour moi pendant l'été, quand je vais aller me promener dans le bois. Puis avec mon canot, mon trailer, mon canot, peu importe. M'en aller en camping, aller explorer. Ça fait longtemps que j'en voulais un. Puis là, je me suis finalement gâté. Je me suis finalement acheté mon 4 roues. Donc, voici ma petite nouvelle bébelle. Un petit Honda 400. Ça va super bien faire pour aller dans le bois. C'est fiable, c'est performant. C'est un beau petit luxe que je nous ai payé. Fait qu'on a bien hâte d'aller tester ça tantôt à petite chasse, hein, mon Joe? Puis là, je sais pas si vous pouvez voir, mais il y a à peu près déjà 200 maringouins en de notre tête. Fait qu'on va aller starter Thermacell, allumer un feu, puis on s'en va tantôt. Yes! Hey, j'aurais pas filmé beaucoup aujourd'hui parce qu'on avait énormément de travail. Puis on est extrêmement fiers du résultat qu'on a fait. Dans le fond, on est venu tout élargir nos chemins. Il y avait beaucoup de branches dans les chemins, puis il y avait beaucoup d'herbes hautes. Puis quand on se promenait, on venait tout trempe jusqu'aux genoux. Puis il y a des places, là, c'était tellement renfermé qu'on avait de la misère à passer en 4 roues. Donc on est venu dégager vraiment toutes nos trails pour se rendre à nos salines. C'est une grosse job. On va avoir travaillé 3-4 heures là-dessus, certains aujourd'hui. Fait qu'on est bien content du résultat. En plus d'avoir travaillé un petit peu là, aller chercher l'étiquette, on a été mettre des produits sur nos salines parce que là, on est le 9 septembre. La chasse à l'arbalète dans le coin où je suis ouvre le 16. On n'est pas sûr de venir à l'arbalète cette année. Joe ne sait pas s'il va pouvoir avoir des congés. Donc, on a quand même mis des produits au cas où qu'on puisse venir. Puis on verra pour la suite si on vient ou si on vient pas. Mais même si on vient pas, les produits sont là pour notre chasse à carabine qui va commencer au mois d'octobre. Puis ma nouvelle bébelle en arrière, là, ça nous a donné un fier coup de main aujourd'hui parce que monter sans montagne, on a monté 2 fois sans montagne en tout. Aller porter les produits, puis aller se promener aussi un peu. Puis là, comme vous pouvez voir, j'ai mon dossard de chasse parce que la chasse au petit gibier commence aujourd'hui. Puis aujourd'hui, il faisait chaud. On s'est promené, on est rentré dans le bois matin, on n'a pas vu de perdrix. On s'est promené un petit peu dans nos chemins tantôt, on n'a pas vu de perdrix. Mais là, on se prend une petite gorgée d'eau, puis on s'en va se promener en 4 roues, essayer ma nouvelle bébelle, relaxer, profiter de notre samedi, de la belle température. Puis on va essayer d'aller voir s'il y a de la petite poulette à quelque part qu'on pourrait pas essayer de se retirer pour le souper. Donc, restez à l'écoute, comme toujours. Merci de m'écouter. Puis, au moment que la vidéo va être mise en ligne, la chasse va être commencée pas mal partout. Donc, félicitations à ceux qui vont avoir récolté. Puis, un gros merde à tous ceux qui rentrent dans le bois. Soyez prudents, soyez sages. Puis, good luck, gang.
Première de l'année, gang. Et mon Joe? Même que j'ai pas pogné, tabarnak. Et de 2. Yeah, man. Nice! Ben tabarnak! En coup, il y en a un autre. Ça doit pas être loin. Yeah, man! Hey, gang! Capoté des belles mentales. On arrive au camp. Moi, j'étais encore aux 4 roues. Joe, il avance, il dit il y en a au moins 2 au camp. Au moins 2 au campement. Fait que là, moi, je pogne le fusil, je dis à Joe, hey, saute-moi des balles, saute-moi des balles. Fait que. 1, 2. Joe, montre-nous donc ça, ouais. Il y en a eu 2 là. Et la troisième, parce qu'il y en avait 3 finalement. J'ai eu les 3 en 3 balles. Ça, je suis extrêmement content. Puis la troisième, juste ici, une super belle. Ça, c'est une perdrix, non pas les tétras comme les autres. Yeah, man! Joe! Bon, ben, notre journée est faite. Yeah! Il va faire. Elle est partie? Non. Elle est partie. L'as-tu? Nice! Tabarnak! Wouh! Moi et Joe, on arrive de finir notre petite chasse à la perdrix pour la soirée. On fait un bon 3 heures certain qu'on se promène là. On a fait du millage en tabarouette. Puis la première comme heure et demie qu'on se promenait, quasiment 2 heures, on n'a rien vu. Puis à un moment donné, là, on s'est mis à en voir, On est revenu au camp parce qu'on manquait de munitions. Puis en arrivant au camp, ben surprise, il y en avait 5. Fait qu'on a réussi à les avoir les 5. Fait que moi et Joe, on a nos 5 chaque. Fait qu'on est bien contents. Hein, Joe? Yeah! Fait que bien content de notre soirée. On sort d'ici avec... en tout cas, on a encore demain. Demain, on va sûrement y retourner. Mais pour l'instant, on a 5 perdrix chaque. Fait que ça, c'est vraiment très bien. On a notre quota pour la journée. Fait que super belle journée. Ça m'a permis en même temps de tester mon nouveau bolide comme il faut. Puis tout va bien, tout marche. Number one. C'est une bonne machine, du bon Honda. Puis bien satisfait de m'avoir gâté, de m'avoir acheté ce petit engin-là qui va m'être utile printemps, été, automne. Fait que bien content. Puis là, on s'enligne sur monter nos tentes, puis faire à souper. Joe, il nous a amené un petit quelque chose de spécial à soir que j'ai bien hâte de goûter. Puis on a ramassé plusieurs champignons sauvages. Puis Joe, il a ramené des champignons aussi qu'il avait fait chez lui. Donc on a vraiment un super beau souper qui nous attend. Comme toujours, manquez pas ça. Bonsoir la gang. Comme vous avez pu voir dans la première partie de la vidéo, on a eu une super belle journée, moi et Joe. On est arrivé tôt, on a travaillé fort,
On s'est diverti. Une belle chasse à perdrix. Mais là, Joe, comme à sa bonne habitude, nous prépare un petit repas ce soir. Donc, je vais laisser Master Joe présenter le repas de la soirée. Ben, salut, rebonsoir. Écoute, il est 9h, on a faim. Fait que... fait que nous a amené des bonnes choses à manger. C'est le temps des récoltes. Hein? Fait que il y a Léandre qui a ramassé des belles chanterelles sauvages dans le coin de chez notre père. C'est malade. Moi, j'ai des strophères vin rouge. Si vous avez vu les autres vidéos, peut-être, c'est les champignons qu'on a implantés juste ici, qu'on attend de récolter peut-être cet automne, en espérant qu'on arrive en même temps. C'est toujours ça le problème avec les champignons. Mais là, moi, dans mon jardin, cette année, ça pousse comme des champignons, en fait. Fait que j'ai décidé de faire une petite poêlée de champignons avec... moi, j'ai planté des patates. J'ai planté 6 variétés de pommes de terre là, cette année dans mon jardin. J'ai des petites fingers, jaunes. C'est des super bonnes patates, là, des patates rates en fait qu'on appelle. Que j'ai juste blanchi dans l'eau. Puis là, j'ai mis un petit peu d'huile pour les faire revenir dans le poêle, là, juste dernière minute. Puis on va y ajouter à la fin les petites épices là, ici du Guerrier que notre ami Alex des produits Gland Chaîne nous a offert pour qu'on puisse faire des bouffes dans le bois. Donc ça c'est le mélange. Alex. Yes, merci. C'est le mélange pour dindon en fait. Il y a du sucre d'érable là-dedans, il y a du sel de mer, des épices, tout. Fait qu'on va juste mettre ça juste à la fin sur les pommes de terre. Une fois qu'ils vont être rissolés, ça va être délicieux. Puis j'ai aussi amené un morceau de filet de veau. Un tout petit morceau de filet de veau que j'ai mariné hier avec un peu d'ail noir, de moutarde de Dijon. J'ai mis du beurre, puis j'ai mis les épices du Guerrier encore pour le wapiti. Donc les épices Inou. Donc je pense que ça va être ça coche. Petite parenthèse, quand Joe, je suis venu avec lui l'autre fois, Joe il avait amené un rôti. Il disait qu'il avait amené un petit rôti. Finalement, moi j'en ai eu pour un souper, 2 lunchs. Puis là, à soir, il dit qu'il amène un petit filet. Fait que j'ai presque peur du résultat. Mais écoute, les champignons, j'ai fait un petit beurre ici avec du romarin de mon jardin. Puis j'ai mis un petit peu d'huile. Donc je vais starter avec l'huile dans la poêle pour pas que le beurre brûle pour les champignons. Puis je vais finir avec une crème 35% au parmesan. Fait que ça va être nos champignons. Puis écoute, on va faire griller le veau direct là, sur la grille. J'ai amené une petite grille qu'on a faite. Là. Ça, je suis bon là-dedans. Griller de la viande sur la grille, là. Hein, vous le savez, gang. Ça, je suis bon là-dedans. Pour le reste... voilà, je pense qu'on devrait se régaler. On va cuire ça tranquillement, puis on va s'en reparler tantôt. Yeah, man! J'ai faim. fait chaud en haut de ça, mon homme.
Les champignons, eux autres, qu'on veut, là, c'est qu'ils perdent toute leur eau. Là, juste à la fin, on va être bon pour rajouter le beurre. Là, j'ai pas de sel. J'aurais pu saler les champignons, là, ça l'aide à ce que l'eau s'évapore plus rapidement, mais là, j'ai mis un petit peu plus de sel dans mon beurre pour l'assaisonner. Tu peux bien rire. Tu peux bien rire, le frère, tabarnak. Oh. Chez de marde. Je suis hypnotisé par le morceau de filet mignon. Là. Le petit beurre au romarin avec des petits morceaux de gousse d'ail. On aide le jardin en plus encore. Nice! Je vais mettre ma petite crème parmesan. Avec ça, on va mettre ça de côté, les amis. Il y a pire dans la vie, là. Oh! Joe! Chin, merci. Ça fait plaisir. Merci pour la bouffe. Toujours un plaisir. Checkez ça, gars. Un jour, je vous le jure, un jour, je vais changer mes assiettes. Ils sont juste trop sacoches, ces assiettes-là. Checkez la bouffe. Complètement malade mental. Oh man! Les champignons, c'est hallucinant. Là, je vais goûter à mes chanterelles. Hey. Le romarin, Mm-hmm. Tellement ressorti de la forêt. Oh wow! Ouais. Hey, les chanterelles sont ça à coche aussi. Bon. Oh yeah, man!
Bon, filet mignon de veau. C'est fou, raide. C'est une machine, gang. On se laisse là-dessus pour la soirée, gang. J'espère que vous salivez autant que nous autres. On se revoit demain matin. Ciao, bye. Ciao. Protéines de camping. Bon gang, de retour au camp. On vient d'aller installer notre tente pour la chasse à l'orignal. De faire une petite virée en même temps dans le bois, d'aller regarder les disquettes pour être sûr que tout est correct parce qu'il y en a une qui n'avait pas bien marché la dernière fois qu'on est venu. Plein de belles photos de nounours, des traces d'orignaux un peu partout dans le bois. Donc on est quand même confiant. Il y a beaucoup d'ours par contre, donc ça il va falloir trouver une solution pour être capable de le chasser l'année prochaine parce qu'on en voit vraiment beaucoup, là, des mères avec des petits, puis des gros mâles aussi. Puis là on est de retour au camp. On a démanché hier la structure de la tente prospecteur qui était là pour la simple et bonne raison que je veux la changer de place pour pas qu'on soit trop proche du feu mais qu'on se couche, pour essayer de limiter les odeurs quand on va rentrer dans le bois. Donc on va décaler la tente prospecteur un petit peu. Puis ici en arrière, dans le fond, où ce que les tentes présentement, ben, on va se mettre une bâche pour être capable de passer nos soirées là. Mais on va séparer un petit peu le coin tente du coin où ce qu'on vit, où ce qu'on va se faire à manger, où ce qu'il va y avoir le feu de camp qui va rouler. Puis on va vraiment avoir le coin tente qui va être séparé un peu de tout ça. Puis les deux, moi puis Joe, on va dormir dans la tente prospecteur. Puis on va avoir cette tente-là qui va être installée encore un petit peu plus loin pour avoir tout notre linge de chasse dedans pour pas qu'ils viennent sentir justement le bois ou la nourriture pour éviter d'amener les odeurs dans le bois. Donc c'est le projet pour la fin de la journée ici au camp. On repart tantôt pour remonter à la maison. Donc on se fait ce petit projet-là. Puis après ça, go, on retourne en ville. Hop. Ici, c'est le spot qu'on a choisi pour installer la tente. Comme vous pouvez voir, on est peut-être à 75-100 pieds du rond de feu, 75 pieds avec les tentes. On est un petit peu reculé. La tente avec notre linge de chasse va être à ma droite ici, donc encore un petit peu plus loin. On a une belle surface plate. Il y a cet arbre-là sur lequel on est à côté de la structure de la tente prospecteur, être capable de venir la solidifier encore plus. Parce que quand ils vendent, ben, maintenant, c'est une grosse pièce, puis ça peut être dangereux. Donc, on a solidifié la structure à l'aide de cet arbre-là. L'entrée, la tente va être ici comme ça. Donc, on va rentrer par ici. On va être capable de stationner l'auto près. Donc, c'est que des avantages d'avoir le spot ici. Puis en plus, ben, on va moins sentir la boucane. Puis, il y a de l'ombre beaucoup dans le coin ici. Donc ça, c'est un autre gros avantage aussi. La tente ne sera pas trop chaude, mais qu'on arrive pour se coucher le soir. On passe sur le projet. Un peu moins vite.
Je veux qu'elle se foule pas directement dedans. Juste en arrière, comme ça. Ouais. En prends-tu un de même ou? Oui. C'est ça, hein? Là, on va en mettre 3 ici. Okay. On va faire vraiment un tripode donc, ici. Puis c'est limite haut un peu. Ouais. Mais ça va rester droit demain. Celui épluché, il va dans le milieu. Un peu. Attends. Non, laisse-le comme qu'il était. De même. Ok. Je prends lui. Correct. Oui. Lui là. On va la placer finale mais qu'on vient. Ouais. Au moins, la structure est faite. Comme là, ok. Ouais. Donc ça, dans le fond, c'est la porte. Ça, c'est pour... La porte va être ici. C'est ça. Okay. C'est juste pour tenir le tripode comme il faut pour y amener plus de solidité. Il va y avoir la tige dans le milieu, c'est à laquelle on va accrocher notre tente prospecteur. Okay. Puis les 2 tiges de boulot vont venir de chaque bord pour être capable de venir tendre la tente prospecteur. Ah, ok, les deux, ceux-là. Ouais. Okay. Ils vont venir ses côtés ici pour venir tendre la tente prospecteur ses côtés, Okay. puis venir solidifier la structure en même temps. Dans le fond, un mur, ça arrive ici à peu près, mettons? On va le mesurer, là, elle fait 10 par 12. Ça fait 12 pieds de long. Fait que moi, je pense qu'il va falloir même le reculer un petit peu. Là. Ok. Ah ouais, elle est grande la tente. Là. Elle est très grande la tente. Elle fait 10 par 12. Non, c'est à peu près ça. C'est bien ça, hein? Ouais. Road trip terminé. Tout est pacté. Puis là, le chemin pour s'en venir où ce qu'on est, il est quand même assez caboteux. Puis le trailer que j'ai pris pour emmener le 4 roues, il est très bas. Puis de toute façon, je laisse le 4 roues dans le coin ici chez un ami. Donc, j'ai dit à Joe, Joe, pars en avant, va-t'en petite chasse, va t'amuser avec le 4 roues. Moi, je te suis en arrière avec le char et le trailer. Je vais y aller lentement, ça va te laisser le temps. Fait que mon Joe, il est parti avec le sourire fendu jusqu'ici. Il était super heureux. Donc, je viens de faire un beau grand garçon heureux aujourd'hui. Moi aussi, ça fait mon bonheur. Puis, de voir Joe triper avec moi, là, de l'amener triper avec moi, c'est vraiment le fun. Puis, on passe du bon temps ensemble. Puis, des bons moments. Puis, les belles bouffes que nous voyez faire, là, fois après fois, c'est vraiment génial. Donc, je vous laisse là-dessus. J'espère que vous avez apprécié la petite vidéo. Si oui, ben, n'hésitez pas à vous abonner, faire le petit pouce en l'air. Soyez prudents pour ceux qui sont à la chasse ou qui rentrent à la chasse. Soyez prudents, je vous souhaite un gros merde. Pour ceux qui ont déjà tué, vu que la vidéo, quand elle va jouer sur ma chaîne YouTube, la chasse va être déjà ouverte. Pour ceux qui ont déjà tué, félicitations. Shootez-nous vos photos sur les réseaux sociaux qu'on aille voir ça. Puis à tous ceux qui rentrent dans le bois, soyez prudents, puis un gros merde. Ciao, bye gang!